Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҳәеит, ҳазҭоу амза 12 рзы имҩаԥгаз алхрақәа раан хҩык Жәлар Реизара адепутатцәа шалхыз. Дара иахьа раԥхьаӡа акәны асессиа аусура иалахәын. Барцыц Алмысхан Едуард-иԥа, Аҭҳаратәи аокруг аномер 14. Хагба Алхас Исмеҭ-иԥа, Гәдоуҭатәи аокруг аномер 18. Какаиа Гари Гәырам-иԥа, Ҟьынӷьтәи аокруг аномер 31. Сара агәра ганы сыҟоуп, алхцәа ирыҭаз агәрагара иаԥсахап ҳәа. Шәыхьӡала аҽазныкгьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит. Адепутатцәа иахьа инаркны ԥсшьара ицоит. Убри аан Валери Кәарҷиа иҳәеит, ааԥынтәи асессиа аусура иалагӡаны ирылдыршаз шмаҷымгьы, русушьа акритика азызуа шыҟоу. Макьана ашықәс анҵәара ԥыҭқәагоуп, иҟаҳҵаша макьана имаҷӡам, аха иҟаҳҵогьы ҟәнушьартә иҟаӡам. Еиҭасҳәоит, иҵегь ҳалшозар бзиан. Адепутатцәа зегьы еиԥшны аус руеит, аусура иалахәуп сҳәаргьы, уигьы зынӡас иашахом, дасу илшо ала, дасу иҭагылазаашьа зыԥшу ала аус иуеит. 2019 шықәса рзы Амилаҭтә банк аусушьазы аҳасабырба ҟаиҵеит уи ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Иара иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡан Аԥсныҟа ишааз 30 миллиард мааҭ, ареспублика аҟнытә ицеит 24 миллиард мааҭ инарыцны. Иазгәеиҭеит Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ицо аԥара ишартәо 70%. Адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Амилаҭтә банк ахантәаҩы дазааҭгылеит аҵәахырҭатә банк аҟны акредитқәа згаз рызҵаара. Иҳәеит акредит згаз атәанчахәы зауа рхыԥхьаӡара процентки бжаки ишеиҳам. Аусҭкылаҩцәа иргаз акредит ачымазара ҿкы иахҟьаны ашәара ахыгара азҵаара иалацәажәахьеит аҵәахырҭатә банк аҟны. Адепутатцәа ишьақәдырӷәӷәеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи Амилаҭтә банк аусушьазы аҳасабырба. Асессиа аҟны актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рылақәҵара рыдыркылеит 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа алагаларазы. Уаҟа иарбоуп абиуџьет аҟнытә ауалафахәы зауа хазы иго ркатегориа иаҵанакуа руалафахәы ашьҭыхра. Адепутатцәа убасгьы ақәҵара рыдыркылеит 2019 шықәса рзы атәанчахәтәы фонд анагӡашьазы. Афонд ахантәаҩы Денис Гәлариа далацәажәеит афонд иахьатәи афинанстә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Адепутатцәа азҵаарақәа маҷымкәа ирызцәырҵит арепатриациазы афонд абиуџьет анагӡашьа ианалацәажәоз. Араҟа аҭыԥ амоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит афинанстә закәан аилагара. Ари азҵаара еиуеиԥшымкәа иахәаԥшуеит. Афонд абиуџьет анагӡашьазы ақәҵара шрыдыркылазгьы, иӡбам азҵаарақәа аанханы иҟоуп. Иԥсахтәқәа ыҟоума, иалагалатәқәа ыҟоума, ауаҩы еиликаауа, ҳарҭақәа аҟазара амҩа ҳақәлап иҟалозар. Адепутатцәа ақәҵарақәа рыдыркылеит 2019 шықәсазы аџьахьчареи асоциалтә бгаԥсеи амҩатәи фондқәа рбиуџьетқәа рынагӡашьазы, иара убасгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттә фонд абиуџьет анагӡашьазы. Уажәы ари афонд анапхгара ҿыц аусурақәа мҩаԥыргоит афонд афинанстә ҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы. Адепутатцәа ирҳәеит ари азҵаара акыр агәцаракра аҭахны ишыҟоу. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иажәа алагала инақәыршәаны, аиҳабыра реилазаара аус аднаулеит акоронавирус чымазара ыҟанаҵы сынтәа аҳазалхратәи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи амиграциатә маҵзуреи зықәныҟәо азакәан аамҭала аԥсахрақәа ралагаларазы. Даҽакала иаҳҳәозар, есымза ашәахтә зшәараны иҟоу аусҭкылаҩцәа аамҭа рыҭатәуп, ахараԥса дмыршәакәа. Ари азакәан амч амоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа, анаҩс ачымазара ҿкы ахымҩаԥгашьа иахьыԥшхоит уи аҿҳәара иацҵатәу, мамзаргьы иаанкылатәу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иахьа инаркны ԥсшьара ицоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.